Oyoakerete ekura okorokwa Amos Kimwomi Nyaribo. Ongosaba omogabane ekero mokomoikera, komoranche, momotebie na gagocha Nairobi, ekero tokomorangeria, obogori kere risakara ritakeire esene. Chintunda echi chiaikire irenga isato. Iga arosire? Bono ng'aki arebe amasakara etu ochire mara gatato. Buna agoika eseneti egento gioka agateba ng'a onebe ebinto ng'a ribaga ng'irane nyamira naende nchikwoyie. Mara gatato. Nogende mogondo otabwati obokombe? Ase ase igo abanto baminto ekero etimu egoaka omopira. Ekero etimu egoaka omopira, otware omonto ore estriker kera engaki akoererigwa omopira takobeka, mbora akobekerwa esubstitute? Basi, igo morengererio onye ribosi kobeka egori, arigererigwe esa esubstitute. Naende nkomosaba, ekero tobwate obokong'u, ekero ngotema nainwe kobarwanerera, ombwatesi. Naende tari gochia kong'aka ebiranya bitaiyo. Korwa korwa aria minto Nairobi. Yonanga agacha buna iga, abanto baminto moroche mwensi pi ng'a ekemeri gi'echae ngotokore ngotokorekani kere, gose bono moroche? Eh, moroche boigo? Bono ngotenena natenenire bunge, nasoire gokura ng'a eserekari eye yatokorekanirie echae konyora twachire gochia igoro, nkoirana ere gocha inse. Naende agriculture iga ere devolved. Gingokwana ribaga gocha mbwate ase totware chinguru. Tokwane buya korwa Nyamira. Oyio uwi minto ime Nairobi. Osoa korwa minto ng'a ngige chande tokong'wa ne echae. Kwani mbobe ekero nkobarwanerera? Mbobe nkobarwanerera? Ekiagera tiga toche aiga twensi pi tokwanere obokong'u omoremi afesete. Naende ngosaba ase enchera ya bene kera omonto nabwate omoyo oye. Inche onye natwara omoyo one gocha korwa pore ase meli, mbobe gocha amatanga bori? Inche tiga ntigane tanya gonkania ng'a ting'iche amatanga. Ere tiga arie enyama yaye na esupu esakare. Inche nimanyete abairi baane ase bare, naende bakang'iche mbarerie. Ere esakare, nere agenderere koragera esakare koragera. Kera omonto atare eparapara ya yaye. Eki nakio ingosaba omweshimiwa.